No sé si veis el talud, a la altura de la cabeza. O sea, la piedra está a la altura de la cabeza. Fijaos, no sé si se aprecia. Es, bueno, la GoPro no va a decir lo que es. No se aprecia el escalón que hay, pero es brutal. Ay, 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 ay. No, no, ven. Pará, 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 pará. Ahora todo pa lá. Sí, non é fácil. No. Eu penso que... Suave, suave, Adrián, suave. A la derecha. Ahora gira, gira. Le toca a Dani, pero el escalón está cada vez peor. Cada coche que pasa se pone más profundo. Dálle moi ben este rapaz, eh. Buf, si le dá. Muy, muy ben. De onde é? Creo que de Sarria, creo, eh. Pero creo, eh. A mellor me equivoco. No será, será. Creo que sí. É o coche. Despacio, despacio, Dani. Aquí é tu sitio. Aí, aí, aí. Aí, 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 é aí, aí. Como está facendo agora, sí, señor. Cando estés arriba, máis pa dereita. Aí, aí, aí. Aí o tes, Dani. Cima abaixo. Ademais prepara moi ben os sitios. Borde despois, lado. Aí, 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 ese é o sitio. Esa maneira. Esa maneira. Dios, como aguantarán eses paliericos, eh? O sitio é aí, só que a mellor hai que rebaixarlle un pouco. Pena de sachos, eh. Aí, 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 aí. Estaba de 37, oh. 37, sí. Pena que non fora 40. Aí, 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 aí. Pero xa o está colocando, eh. Pero ten que vir máis pa aquí, eh. Porque se non hai moito taluz, eh. Ten que ir máis á dereita, arriba. Joder, que fino é. Cago en Dios. Aí, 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 aí. Aí, no, no, pero é aí, é aí. É así. Esa é a maneira. Fino é Dani, muchísimo, eh. dalle a patinar un momento. Xa me teño fijado máis veces. É moi fino, conducindo e acelerando, arrancando, no, vai ben, non rompeu nada. Antes lle saliu ben. Te fijas como busca tracción? Sí. É moi, moi bo. Ya mañá pista. Corre, mira, é que aínda, xa verás, ahora arranca. Ten tacto. Sí. Eso non é fácil. Sí. Esta zona de aquí tamén fode de carallo ahora, eh. Sí. La organización ayudando en todo momento para poder superarlo. Vai morder por aí. No, pero para arriba de todo non vai, oh. Ah, está preparando o sitio de puta madre. No, pero está preparando o sitio ben, eh. Xa. Un pouco máis pa aquí. Un pouquiño. Toda a maneira de sacarlle esta pedra de aquí. Sí, esa punta. Se a move un pouco máis xa se pode sacar. Aí, aí, que ben vai, macho. Sí, señor. Ben, ben, ben. A pedra non lle descoloca moito, lle vai a axudar cando tire pa aquí. Deixa, deixa estar. Digo aquela de arriba. Lle vai a axudar cando vire. Cando vire, sí, pero ten que botar a roda arriba. Claro, pero está botando a casi. Ah, ahora virou tarde. Ah, estás ben. Pedra vai na acabar arrancando. Pode ser. E sobra ben aí. Oiche, Manuel. Dálle uns marrazos á pedra esa a ver, a ponta, eh. Dani, para. Na punta, romperlle a punta. A punta, por lo menos que non... Sí, pa que non rebote. Bota moito na pedra. A pedra... Eu penso que é mellor quitar, eh. A ver, xa damos quitado. É moi grande, penso eu. Pois non é. Aí, aí. Dalle un pelín atrás. No, xa. Dalle pa atrás. Ai non, si queda donde a roda, na pedra tracciona, non é malo. Cuidado que non vos escape, que non vos vai a mancar. Aínda que caia abaixo non lle perjudica, eh. Si se enterra, unha que pise xa enterra, eh. Na terra, deixa caer que non lle perjudica. Claro. Si... Podedes, vai. Ai. Espera, espera. Eso non lle perjudica. Ten que ser sin zapato. Aí morreulle. Aí xa arranca, creo. Ne. Pero nunca fai furado. No. Cando fai é porque quere. Sí. Porque nota, el xa nota cando o coche quere arrancar e cando é moi complicado. No, xa, no, xa lle vi cando levaba. Agora xa está. Ahora está moi solta a terra, eh. Faise moito para atrás. Sí. Arranca, arranca igual. Que cabrón, que ben. Que ben. Pero o sitio teno. Ahora, o rollo que é moi difícil. Ten que ir máis hacia lá un pouco, donde está a pedra. Donde estaba a pedra. Pasa que se sube máis río, levántase. E perde tracción, claro. No, subir non sube, eh. De momento non. É que ahora fura de aquí tamén, ao sacarlle a pedra. Dios. É un lío, eh. Sí, pero ten menos escalón, de todas formas. Ten máis margen a facer cousas. Aí, é que eu penso que debería de virar un poquiño antes á dereita, a ver si lle... Está mal, que é moi difícil. Pero é que eu pasa cando ten aí un punto que pasa no aire. Sí. Quere fozar aí. Iso había que facelo abaixo, a todos, pa que viran ben que cambia de carallo. Sí. Dani, cando baixes, baixa arrastrando terra, baixa frenando fuerte. Que son Dana 44, non? Parecen. Eu creo que sí. Parecen, sí. Os palieres non che parecen moi fuertes. Que por aí é moito taluz, ten que vir hacia aquí, eh? O sea, cando este arriba ten que conseguir vir pa aquí. Si non hai, alí hai unha altura que te cagas, eh? Ai, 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 ten que facer ese sitio. Que hai moito escalón ahora lá, pero... Ah, non lle sale. A idea é boa, pero non lle sale. Ai, ai, ai. Bueno, bueno. Qué maricón, cómo lo va haciendo, eh? Cómo va haciendo el sitio. Aí, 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 lo va lo va trayendo, manda huevos, eh. Pouquiño a pouquiño. Vaise traballando. Sí, sí. Centímetro a centímetro. Me cago en la puta. Ei, Tiene un chirón práctico. No, manda cojones, eh. La sesión que Ahí, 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 ahí. Ahí lo tiene el cabrón, eh. Y además no hace falta decir, ya lo sabía él. Ahí, ahí, ahí. Poquito a poquito. É o que dicía, aínda non cheiro o coche embrague, que manda huevos, eh. Ela cáelle moito de golpe aquí na roda atrás. Eh. Sí, no, xa o vexo. Rebota moito. Quere salirse un pouco antes, pero non se lle sale. Aí. Ah, pero sabe o que ten que facer, eh? Perfectamente. Ten unha mini red no xan. Me cago na puta. Aí. Aí. Chega e vira de todo a dereita en canto suben as rodas. Aí probou a ver que lle facía de frente. Pero unha mini aí de Sí, algo, hostia, que cuida. De 50, aunque puidera pouco pa escarraballar. Me cago na puta. Esa pedra, cuidado, é grandísima aquela. Cago en Dios, xa se ve. Isto hai que allanalo a tope, que quede outra vez. Cuidado, eh. Que resbálalle moito, eh. É que eu que penso que tiña que cambiar pa aquí. Por alí é moito taluz, eh. Ah, non está, non está. Ala, vaite con Dios, eu vou. Es el turno de Zeus. É moito cosechar, xa. Claro. Para abaixo e tal, e vas rellenando. Pero é de Zeus, non? Sí, é Zeus. Sí. Que che dixen das levantadas? Que eu coñezo. Un poco... ¡Zeus! Sí, a la derecha, pero un poco más tarde. Vete atrás, vete atrás, vete atrás. Vete atrás pa ver. Como morrangan na terra Aí. as rodas esas, eh. No volante. Me cago en Dios, eh. As 40 traccionan moito, tío. Disfruta, cabrón. Espera. Espera. Zeus, cando che diga eu te berre, todo a la derecha, no antes. No, pero no antes, porque le das a la piedra. Vente como vienes, cuando yo te grite, vi, gira todo a la derecha. No, recto. No, un poco para allí. Ahí, ahora está derecha, ahora está derecha. Dale recto. ¡Hala! ¡Hala! Ah, un poco antes, pero bien, bien. Está jodido, eh. Está jodido. ¡Para! Zeus, rompió algo. Sí, prueba, dale pa'lante. Rompió, rompió, rompió. Vete atrás. Dirección hacia mí. Dirección, ahí, recto, la tienes recta. Ahora está recto, saca todo y atrás. Rompió aquí. Su puta madre como está. Non se ve desde abaixo. É unha animalada. É moi difícil. Y ahora va Jalolo con su Patrol 4.7 con 40 y le toca bailar con la más fea, porque cuantos más coches pasaban, peor estaba el escalón. Al acabar estaba intratable, al principio también, ¿eh? Está solo con la tracción delantera tirando tierra para abajo. Con dos cojones. Vitar a banda y no tu puta banda. No sé si veis el talud, a la altura de la cabeza. O sea, la piedra está a la altura de la cabeza. Fijaos, no sé si se aprecia. Es, bueno, la GoPro no va a decir lo que es. Pero bueno, voy a bajar, que ya subí otra vez a grabar a Jalolo. No se aprecia el escalón que hay, pero es brutal. Y la bajada, bueno, a ver si no me caigo, os la grabo sin caerme, que a lo mejor me caigo, lo más fácil. No sé cómo estabilizará, pero cuidado. Baixou Osvaldo, que non mancaba. Era pa que non subiran máis, oh. É pa que non se mancaran, oh. Que hai? Non me grabes nun patro, le. Queda todo constancia. Veña. Vale. Tiraron pedras pa baixo terra, eso vamos, kilos, eh? Sí. Joder. Creo que se encheu unha hormigonera de terra. No, eso poño así. Sí. Sí. Vese a polvo, sí. Non se ve o coche, pero polvo sí, sí señor. Ah, están aquí. Pois eu estaba así grabando como... Me di, oye, que non estás grabando. Joder, estou grabando los coches, me cago en Dios. Si te metes no medio, claro que te grabo. Te jode. Vamos a ver como está. César marchou. Sí. Estás metido, macho, solo te ve la salida. Te esquivaste la especial imposible, cabrón. No, además me quejé, se lo dije a alguien de la ruta, digo, está mal marcado eso, digo. Pero fuiste el único que te equivocaste. Es que además, no, porque me encontré el V8 de Tolostina que tuve yo, el BLH. Sí. Ese me lo encontré a la contra. Hostia. Me dice, no, tira. Sí. Va por aquí, dice, sí, por ahí es la ruta. Coño, pero no lo sabía él tampoco muy bien. Os engañó, pues os perdisteis el imposible, pero los demás los hicisteis todos, ¿no? Sí, yo de momento he hecho todo. Todo lo que me he encontrado. Estaba imposible, imposible. Pero el imposible no ha subido nadie. Me cago en Dios, vaya escalón, ya verás. Buah. Pues la verdad es que da gusto verse ayudar entre los clubes de la zona de Os Ancares, pues había gente de todos los clubes ayudando a la organización de Os Linces e as Nogais. Con muy buen ambiente, muy buen rollo, e a mí eso me encanta verlo, me encanta ver la camaradería entre nosotros, cómo nos ayudamos, nos apoyamos, y así debe ser y así debe seguir, ¿eh? Está castigado. Mi má, cantidad de comida, xa non quero nin postre. Buah. Con leite ou solo? Eu quero como dantes. Como dantes. El solo, solo, con dous de azúcar. Jolín. Vamos pa lá. Pa liña, a ver que facedes na liña. Que tal? Vamos pa outro. Fai calor, non contaba eu con tanto calor, eh. Aunque ya lo comenté, el catering fue espectacular, muy buena comida. Hostia, pero eso pa disimular, foi moita de noite ou... Picade algo, aunque sea un helado. Eu non fumo. Vamos tomar algo. A mí tamén, pero é de baixar ahora sí. Mecánica, chígache un coche por Carallo, aínda queda xente, eh. Dixo que viña aí detrás. Ai, o de Navia. Teixedo, os de Navia. É que non sei cantos son os de Navia. Dándolle un cuadro con BMW, un 60 Que coches teñen esos? E un Rally amarillo. Irán co GR azul, Sí. Vamos. con 4 GR Non me acordo hoxe. Pero vén Pablo detrás, dixo. Dixo que viña Pablo. Sí, despois. Ah, vale. Vale, sí. Ah, ven, vale. Bueno, vamos logo. Veña. Vamos alá. Xa... Rubén e José Pintinido. Vale, logo xa Conta que son casi casi. Un manguito de auga. Pero se viñes andando. Sí, veño andando porque veño bloqueado. Que ten cuidado. Veño bloqueado. Pero ven aí a grúa xa a buscarnos, vamos ao taller montar todo rápido. Todo rápido. E con frío, non? E con frío, sobre todo. Hai que ir ao coche polo. Hala, vámonos. Xa dormiches? No. Ah, bueno, o coche tiñamos cerca.